Centrafricaine, Centrafricain, molenge ti Be Afrika, mo so mo yeke na sese ti Be Afrika, na Bangui wala na ya ti akete kodro, mbi bara mo mingi. Zia si Nzapa abata mo na tanga ti anze so e yeke gue ngbii titene ngu ti 2020 ahunzi. Centrafricaine, Centrafricain, mo so mo yeke na kodro wande wala mo yeke na sese ti Be Afrika, wala mo yeke na sese ti Poto, mo yeke na sese ti Amérique, mo yeke na sese ti Canada, mo yeke na Asie, mbi bara mo mingi. Zia si Nzapa abata mo na ndo so mo yeke daa. Mo wara nzoni santé titene ngu ti 2020 so ague na mo yeke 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 ngbii, ahunzi na ya ti ngia, na ya ti nzoni santé. Ala so ala yeke na sese ti Amerika wala na sese ti Union européenne, mbi hunda na ala titene ala sara hange, ala ma tënë so awa ti kodro ni atene na ala, tënë ti kobela ti Covid-19. Ala ngba na ya ti da, ala ngba na yanga ti da ti ala, ala gue na ndo kirikiri pepe. Vie angba na devant mingi. Ndali ti simple ngia, mo gue na ti sara ngia na ambeni azo si tene mo bata tere mo nzoni ape, fade kui ayeke wara mo so ayeke sioni ndali ti kodro ti e. Ma ti tongana Centrafricain oko akui so ayeke kota perte mingi ndali ti nation centrafricaine. Parce que e hinga ye so Nzapa apeut ti sara ndali ti mo zo so mo yeke na nzoni tere mo laso, ye so mo peut ti sara kirikiri ndali ti kodro ti mo, e yeke hinga ape. Donc mbi hunda na ala titene ala kpe tere ti ala, ala respecter aconfinement so si aza ala daa. E baa na sese ti Amérique, chef de cabinet ti Trump, lo mu Covid, mo baa, parce que lo kpe tere ti lo ape. Mais ala yeke na nginza kâ mingi, peut-être ala peut ti soigner lo, lo yeke so kuâ na ni. Mais e na mo azo voko so, fade mo hinga ape, amunzu ayeke privilégier gi amba ti ala munzu ti soigner ala. Et puis aza mo, kota kpale awara mo so ayeke nzoni ape. Ala so e na ala aussi na Bangui ge, il faut zo ahanda ala ape. Covid angba ngangu mingi. Même si ayeke sara encore test ni tongana ti kozo ape, Covid angba ti fâ e mingi. Avion ti Poto angba ti ga na azo so ayeke na Covid. Acamion so ayeke londo na akodro so na tere ti e aga, ala ngba ti ga na Covid ngangu mingi. Il faut e sara hange titene malade so agbu e ape. Laso mbi to nda ni titene e na ala e yeke pika patara. Mbi kiri daa na ndö ti kua ti sarango live na ndö ti Facebook et puis na YouTube. Na ya ti tënë ti ngu oko, e na ala e tene tënë na ndö ti kodro ti e mingi. Comment kodro abuba? Comment e angberengba so adu e na temps ti indépendance e buba kodro? Mbi tene tënë na ala mingi, na ajeune, mbi tene l'heure ni laa aga awe so, il faut ala sara kue titene ajeune aga mingi, aza iri ti ala titene ala ga député, parce que combat ni ayeke du ande na mbage ti législative. Mbi baa azo mingi alondo ti za iri ti ala ti sara mandako ti gango gbia ti kodro awe. Fini zo ayeke ape. Fini zo ayeke ape. Peut-être oko so e ma nga tënë ti lo lakue ape, iri ti lo ayeke docteur Diori. Mais tanga ti azo ni kue ayeke gi azo so mene ayeke na maboko ti ala, ayeke azo so ala buba kodro na lege ti nzingo nginza, ayeke azo so ala sara mal gouvernance titene apayer asalaire na ababa ti amolenge ape, na abourse ape, na apension ape. Ayeke azo so laso mo baa ala ga so ala yu mbeni fini bongo, mo pense mo tene ayeke afini azo laa. Parce que azo ti laso mingi mingi, ngu ti ala ayeke gi 18 ans ti gue ngbii jusqu'à 30 ans, ala laa asara 75% ti apopulation. Donc azo so acommence na 18 ans ti gue jusqu'à 30 ans, Ala hinga son ni kpale so mingi ti azo so aza iri ti ala ti gue ti gango gbia asara ndali ti kodro ape. Mbi peut ti kiri na ndö ni encore ape. Mbi tene tënë na ala mingi awe. Mbi tene tënë na ala ajeune tënë ti constitution. Ayeke voter constitution, ayeke ala ajeune mingi laa ala yeke voter. Et puis ala yeke diko constitution ni ape, ala yeke voter parce que constitution ni so ayeke gi angberengba laa ayeke sara. Ala sara ngbii ague na assemblée. Gi angberengba na assemblée kâ ala baa ya ni ngbii akiri na ni encore na azo ti Cour constitutionnelle. Azo Cour constitutionnelle abaa ya ni ngbii, et puis aconstitutionnaliste ni ayeke gi azo so mingi ti ala, ala ye aussi ti ga gbia ti kodro. Donc ala sara mbeti ni ate ye gi sur mesure awe. Atokua ni na apeuple atene référendum. Kanda ala hinga ti ala résultat ni kozo awe. Ala hinga atene ague so ti gue ti ga gi oui. Donc atokua ni, azo avoter gi, baa mo tene le ti ajeune ni afa fango ti gue ti sara constitution ti za mbeni ye na ya ni so ayeke sara si jeune apeut ti ga gbia ti kodro ape. Et puis ayeke sara ambeni ala loi so ayeke za na ya ti la loi électorale. Ayeke gue na adéputé, alors que apeuple laa avoter adéputé titene adéputé ague atene tënë ndali ti apeuple centrafricain. Ala gue titene asara si amolenge ti Centrafrique so ala yeke de 18 ans jusqu'à 30 ans, ala peut ti ga président. Mais gi adéputé so gouvernement aye ti kanga lege na ajeune asara projet ti loi ni électorale ni awe, tongana ague ni na assemblée, azo so ayeke na assemblée kâ mingi baa gi ala laa ala ye ti ga président so. Au lieu titene ala hinga atene ti gango président, mo zo ni mo wara 15 millions na ndo wa. Mbi tene tënë so avant projet ti loi so. Mbi ma tënë ni, mbi tene na ala. Mbi tene tënë ni na lenge ndanyen. Mbi tene tënë na selse ti génération douée. Mbi tene tënë ni na ala, mbi tene 50 millions ape ape. Pokoni ague ngbii adéputé ama tere entre ala aza 15 millions. Parce que ala so ala za 15 millions kâ so ayeke azo ti majorité na azo ti opposition. Mbeni zo oko ayeke contre ni ape. Donc ala za tongaso titene, parce que ala hinga tere ti ala kâ na assemblée so ala yeke gagner, ambeni agagner 7 millions, ambeni agagner 4 millions, ambeni agagner 3 millions. Adéputé ti so si ala yeke na fonction ape, si ala yeke simple député, ala gagner 1 200 000. Donc ayeke azo so sur 5 ans ala peut ti bata akete anginza ti ala na ambeni aye ti amawuru so ala sara, parce que ala yeke na immunité. Hein? Ambeni akete arakata ti nginza so ambeni ayeke baa azo ti gue ti zingo a-or, wala ayeke baa ambeni achinois, wala ayeke baa ambeni a-indien, ala yeke wara ambeni akete anginza ti ala. Hein? Baa ala so laa, mo yeke baa iri ti ala laso, ala za iri ti ala déjà na assemblée kâ awe, na ANE kâ titene ala ga président ti kodro. Parce que ala voter la loi ni so gi ndali ti ala, ala voter la loi titene zo kue titene awara pasa ti gango président ape. Mo wara 15 millions na ndo wa, mo wara propriété ni bâti na ndo wa. So mo sigigi na université na âge ti 25 ans ou mo yeke na 30 ans, aye so kue mo wara na ndo wa? Parce que ala sara gi ye so titene ala kanga lege na mo. Mbi tene tënë ti na mo na ya ti ngu oko. Mbi répéter, mbi répéter. Baa laso angba gi lango ota, lango osio titene akanga yanga da ti ANE titene zo ague aza encore iri ti lo ti gango député ape. Amu na ala gi 10 jours. Mais jeune, mo peut ti ga président ape so, mo peut ti ga député. Parti ti mo aza mo na ya ni ape titene mo ga député. Mais mo so mo yeke na parti ape so, mo tene tere ti mo akpingba, mo yeke koli wala mo yeke wali, le ti mo ahon si mo yeke na tënë na puissance ti parole. Kpingba mo wara 250 000 zo, fade mo gue mo za kâ, mo li na milieu ti ala titene gbandagba kekereke na milieu ti ala so 10, 15, 20 ajeune ali na ya ti assemblée. Fade ala 20 so ala hinga tene âge ti ala akete, ala yeke sara ye so atene iri ni mbeni groupe parlementaire, hein, ti ajeune, hein, so ala hinga mbeti, ahinga ndo titene e leke kodro ti e, e préparer nouvel ordre centrafricain so ayeke ga ande à partir ti 1er avril 2021. Mbi tene tënë so na ala mingi. Mbi mu poko ti mbeni zo si mbi za mbeni zo ape. Mbi tene tënë so na achef ti aparti politique kue. Mbi tene na ala il faut ala rajeunir azo so si ala ye ti tokua ala titene ala ga adéputé. Parce que ti ala, ala za nginza de côté. Anginza so ala komanse ti nzi depuis giriri. Ala yeke leke na ada, ala yeke na amagasin, ala yeke na ada ti étage so ala yeke za na alocation, ala yeke na ataxi, ala kue ayeke na retraite. Et puis comme ala yeke aministre ti afinance, apremier ministre, aministre so, ala leke retraite ti ala bien, ala yeke na nginza. En plus ala yeke adéputé. En plus ala yeke sara ambeni angangu akua na tere ni. En plus ala yeke sara audit na ambeni akodro. Ala yeke sara akua ti aconsultant. Ala yeke na nginza. Nginza so ayeke na ala so, ala so a iri ala tene ayeke amaseka, ala yeke na ni ape. Comme ala yeke na nginza titene ala gue ti ala ga degapa ti ga président awe, mbeni mbage ti nginza ni so na ya ti kete ngoi so angba so, il faut ala mu na ajeune ti parti ti ala. Ajeune, 50% koli, 50% wali, titene azo so vraiment ala sara kue si assemblée ni achanger, parce que na assemblée laa e yeke hinga e tene démocratie ni ayeke kâ. Baa rappel so mbi ti sara na ala na ndö ti tënë so kue mbi tene laa. Laso mbi ga ti tene na ala, Centrafricaine, Centrafricain, mo so mo yeke na âge ti voter, mbi ga ti tene na mo, mbi tene, mbi, babâ ti mo, ata ti mo, ita ti mo, Fidèle Gouandjika, so ala iri mbi Shege, ala hinga mbi bien. Mbi ga ti tene na ala laso, mbi tene, baa, Sarandji, Mathieu Sarandji, so lo yeke kozo ngbene premier ministre, lo laa lo yeke directeur national ti campagne ti candidat numéro 1 Touadéra. Lo na président ti kodro Touadéra na akota zo ti MCU na aparti allié, azo ti Be-oko, ala bongbi tere ti ala, ala iri mbi, aconsulter mbi, atene mbi Gouandjika, il faut mbi yeda titene mbi ga mbi li na ya ti direction nationale ti campagne tongana conseiller en communication. Mbi yeda. Ni laa mbi ga ti tene na ala, baa mbi yeda awe. A iri mbi, ama tënë ti yanga ti ala, ma mbi, ahunda mbi, mbi kiri mbi tene poko ti tënë na ala, e ma tere si mbi yeda awe titene mbi li na ya ti direction nationale ti campagne ti professeur Touadéra, titene e na ala e gue e degapa, e tene nzoni tënë na acentrafricain, e tene vérité na acentrafricain, na acentrafricaine, ala so ayeke a-électeur, ala lingbi na âge ti votengo ni awe, titene ala kue ala bongbi tongana koli oko wali oko, e gue e soro professeur Faustin Archange Touadéra. Tënë so mbi tene na ala laso so ayeke tongana pré-campagne. E de ti commencer campagne ape. Campagne ayeke commencer ande na le 12, fade ala yeke ma tënë. Mais mbi ga laso titene mbi fa mbi tene, mbi yeke na poko ti Touadéra. Mbi yeke na ya ti direction nationale ti campagne ti ala, ti MCU na aparti allié. Mbi na ambeni azo so e yeke na ya ti MCU ape, e yeke mingi so si e signé accord politique na président Touadéra na lani so si lo ga ti gue na deuxième tour, e mu poko ti lo, lo gue lo gagné. Parce que e baa lani lo laa lo lingbi titene lo leke kodro so. Baka tongana lo gagné awe, e na lo e signé accord politique. Accord politique so ayeke titene e na lo kue e gérer kodro ni, so a iri na yanga ti français atene cogestion. Donc accord politique so ague ande ngbi ti mingo na le 30 mars 2021. Ni laa. Donc mbi ga na poko ti Touadéra na ya ti cadre ti accord so mbi na lo mbi signé. Fade ande tongana accord ni ahunzi awe, si mbi ye ti li na ya ti MCU, so abaa mbi. Ton mbi ti li na ya ni ape so ayeke baa mbi. Parce que zo ayeke li na ya ti parti librement, lo yeke sigi na ya ni librement. Donc e azo ti be oko, e azo so e signé accord na gbia ti kodro, et puis na azo ti KNK, e formé gi bloc oko na poko ti Touadéra titene e degapa, e tene taa tënë na acentrafricain titene ala ma si ala gue asara nzoni so wa. Mbi ga laso ndali ti nyen? Mbi tene tënë mingi ape. Mbi ga ti mu merci. Merci mingi na acentrafricain, même na ambeni a-ita ti kodro wande, tongana atchadien, acamerounais, acongolais use ti Brazzaville wala ti Démocratique, asénégalais, a-ivoirien, azo so si ahinga yanga ti sango si ala ma mbi na atënë so mbi tene na ala lani so, mbi ga ti mu na ala merci parce que mbi ngba ti wara lettre ti ala, mbi ngba ti wara téléphone ti ala, mbi ngba ti wara email ti ala so ala tene na mbi atene il faut mbi continuer ti tene amara ti tënë so. Parce que tënë so mbi tene so mingi asara si le ti acentrafricain azi, ala hinga mbaye ti kodro ti ala. Mbi mu merci mingi aussi. Et puis mbi do gere ti azo so si mbi tene tënë ason ala. Parce que ayeke vérité laa, ala ga ala contredire mbi ape. Ala hinga bien atene tënë so mbi tene so ayeke taa tënë, ala contredire mbi ape. Mais ambeni ahunda a iri mbi na téléphone ti féliciter mbi. Atene ah bon, ayeke nga gi tënë ti gigi laa mbi tene so, mais il faut mbeto agbo mbi ape. Mais taa tënë mbeto agbo mbi ape, parce que mbi tene tënë so ayeke tënë so asigi na ya ti be ti mbi. Merci so mbi mu na ala laa. Use merci ni, fade mbi mu na azo so ayeke amon père, na apasteur, na a-imam. Mbi mu merci mingi, mingi, mingi na a-ita ti e ti catholique so na ya ti a-église ti ala, lani église ti ala aga kando, aga place so ayeke bata azo so akpe bira. Bira so lani alondo na ndö ti aSeleka aga ni ngbii si après aSeleka na ti Balaka, et puis après azo ti fango zo ti mbana aga daa so. Église catholique abaa pasi mingi, abua akui mingi, afa abua ngangu. Et puis na ndö ti so ayeke fa abua, ala respecter gi la Bible, tongaso Jésus atene, tongana mbeni zo aye ti pika mê ti mo ti mbage, mo za mbage lo pika. Mbeni zo ahunda titene amu chemise ti mo, zi na lo, atunique ti mo kue mo mu na lo. Tongana mo wara tënë na mbeni zo, kozo si lo gue na mo na ngbanga, fâ devant ti lo, mo na lo mo ma tere avant titene mo gue na ngbanga. Donc aconfession catholique ala baa pasi mingi. Na ndö ti pasi so ala baa so, na ndö ti Centrafrique kue, ala bata acentrafricain mingi. Ala bata achrétien catholique mingi. Ala bata achrétien ti ambeni aconfession nde so ala yeke aprotestant. Hein? Mo hinga, ala hinga tene oh, mo yeke catholique, wala mo yeke protestant, wala mo yeke musulman ape. Ala bata amusulman na ya ti aparoisse ti ala. Ni laa mbi ga titene na iri ti mbi wani, mbi mu na ala merci mingi na kua so ala sara. Na apasteur aussi, na ya ti a-église ti ala, na ya ti ndo ti ala, na ya ti akete a-école ti ala so a-école protestante, aga aussi kando. Azo ague na ya ni mingi. Azo ague akpe, ague na ala kâ, a iri ni atene ledger. Hein? So e mu merci na ala mingi. Mbi mu kota merci na a-imam. A-imam ti akete kodro kue. Surtout na imam central ti 5 kilos. So lo bata amusulman. So 5 kilos aga enclave musulmane. Parce que na ya ti a-arrondissement ti Bangui ge so, azo aye ti baa amusulman lani na le ti ala ape. Amusulman akpe Boy-Rabe, amusulman akpe Kassaï, amusulman akpe Gobongo, amusulman akpe ya ti arrondissement kue. Ala do awali ti ala na amolenge ti ala so ayeke akongo. So awali ti ala ayeke achrétien. Ala do amolenge ti ala, wali ti ala zia ni, ala kpe ndali ti vie ti ala, ala kiri na 5 kilo. Et puis mingi na 5 kilo, na 5 kilo na Mamadou Mbaiki so, ambeni mingi ayeke bata ala na ya ti amosquée. Hein? Donc mbi ye ti mu merci na a-ita ti e, akota awanzapa ti islam so si abata a-ita ti e amusulman so ala kpe ya ti quartier kue akiri. Mbi mu merci mingi na amusulman, na ahabitant ti kilomètre 5 so ala bata achrétien so ayeke na ya ti quartier ti ala. Hein? Alors que e na mbage ti e ge so, na aBouérab na ambeni arrondissement so ayeke arrondissement so si amusulman ayeke daa lani, e tomba amusulman tout, e zia mbeto na ya ti ala, ala kpe, akungbi da ti ala, amu terrain ti ala kâ. Alors que na kilomètre 5 kâ, achrétien, hein, na animiste so ala na amusulman ala bongbi tere ti ala kue na kilomètre 5, atomba ala ape. Amusulman atomba ala ape. Ala ngba kâ sur place, ala ngba na da ti ala, da ti ala abuba ape. Ala kue ayeke place oko mbi si jusqu'à laso e wara tere so. So mbi mu merci na ala mingi. Même si ambeni azo ayeke na mbage ti abazanga na ye so ala baa pasi si ala kpe, mais majorité ti achrétien mingi angba na milieu ti amusulman na 5 kilo kâ, ala wara problème ape. Exemple ni ayeke molenge ti Jader so lo ngba na ala kâ ngbii jusqu'à lo ga candidat députation. Lo na Mekaso lani kâ, ngbii si Mekaso awara chance agagné lo, si laso lo gue na mbage ti Paoua titene lo zia iri ti lo ti ga député kâ. Lo na afamille ti lo tout angba lani kâ. Mbeni ye oko asara ala ape. Donc mbi ye ti mu merci na ala so aussi. Mbi ye ti mu merci na aturugu ti bendo ti gigi, même si ala ma yanga ti sango ape. Mbi commencer na aSangaris ti mu merci na aturugu ti la France so lani ala yeke na mbage ti aéroport si ala bata azo. Abata aéroport. Aéroport laa ayeke lani kota kando, kota ledger. Hein? So azo kue akpe ahon kâ, wala ayeke musulman o, wala ayeke chrétien o, wala ayeke animiste o, azo kue abongbi tere lani, ala gue kâ na aéroport, ala lango na gbe ti ngu Nzapa, ala lango, angungu ate ala. Même ambeni aturugu ti amunzu, ti akodro ti amunzu, a abuser na amolenge ti ala. Hein? Tënë ni ague na ngbanga ngbii comme ngangu tere, tënë ni angba gi tongaso. Hein? Mais azo abaa pasi, acentrafricain abaa pasi lani ngangu. Hein? Na temps ti régime ti Seleka, et puis na tanga ti régime ti ita ti wali Samba Panza. Kando, azo abaa pasi lani ngangu. Na ya ti kete kodro, azo abaa pasi ngangu. Azo abaa pasi ndali ti a-anti-balaka so ati na ndö ti ambororo, ati na ndö ti a-ita ti ambororo so ayeke bata bagara, andi bagara ti ala, afa ala. Azo abaa pasi mingi ndali ti a-extrémiste so ayeke amercenaire so ambeni azo mbi yeke de iri ti ala ape, ma ti aga na élection, ma ti aga tënë, ala mu ala, ala ga na kodro ti e. Si amercenaire so aye ti kiri na charia na ya ti kete kodro, afa caution ti azo, agbi gogoro ti azo, afa azo. Hein? E acentrafricain e kui ngangu mingi. E baa pasi mingi. Ambeni akpe ague, ambeni angba na Côte d'Ivoire, ambeni akpe angba na Amérique, ala ngba kâ biani. Ayeke kodro ti ala ape, toujours ala yeke penser na kodro ti e ge. Ambeni asi na Bangladesh, hein? Centrafricain amu ndo ti sese tout. Ala ga réfugié. Mais ala hinga atene kodro ti ala ayeke ge. Mais merci so mbi mu aussi na aturugu ti kodro ti e so laso ala commencé titene na azo ti bendo ti gigi, ala commencé titene ala mai yeke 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 titene aga na siriri na kodro. Ni laa laso titene mbi tene tënë mingi ape, mbi ga ti bara ala kue, mbi fa tere ti mbi na ala awe. Fade ala yeke baa mbi ande de temps en temps na ndö ti Facebook, na ndö ti YouTube. Mbi yeke tene tënë na Radio Centrafrique, mbi tene tënë na Télé Centrafrique, mbi yeke tene tënë na Radio Ndeke Luka, mbi yeke tene tënë tongana ambeni aradio ti kodro airi mbi, mbi yeke tene tënë na iri ti Faustin Archange Touadéra. Ni laa si mbi ga titene mbi bara ala laso kue kue kue, titene ala mbi tene na ya ti lango ota wala lango osio so angba so, ala so ala yeke na moyen, aparti so ayeke na moyen, il faut ala aider ajeune titene ajeune ague aga mingi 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 député na kodro ti e. So mbi yeke tene jusqu'à na dernier jour ni titene ala ga député. Lani ala kue ala hinga na 2015, tongana angba gi 3 mois wala 4 mois titene e gue na élection, tongana mo londo na kodro wande, mo mu avion, mo ga ti atterrir na Bangui Mpoko, mo yeke baa akando. Azo angba ti lango tongana anyama na gbe ti abâche na aéroport. Mo yeke baa aturugu ayeke kanga lege, ayeke filtre azo, ayeke baa zo si mo peut ti sigi u ti li na aéroport. Mo peut ti londo na Boy-Rabe, mo gue na Kasai ape. Mo peut londo na 5 Kilos, mo ga na Gobongo ape. Mo peut ti londo même na Fatima. Fatima titene mo ga na mbage ti marché Sambo ge so, mo peut ape. Baa, na depuis so si gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra lo mu kodro na le 30 mars, ye so e baa lani ayeke ye ti mawa. Da ayeke ape. Azo apeut ti leke da ape. Mbeto agbo zo titene ala leke da. Parce que ala penser atene da ayeke kungbi. Ada ti administration, gi angbere ada so giriri, da abuba, lege abuba, wâ ayeke na ya ti kodro ape. Hein? Mbeto ayeke gbo azo, azo ayeke tambula mingi ape. Hein? Baa laso asara presque ngu okua awe. E baa encore kando ape. E ma encore toto ti ngombe ape. Fadeso e yeke ma gi toto ti afeu d'artifice ti gonda wala na achar aga si ayeke pika afeu d'artifice. E yeke baa encore wala azo ti 5 Kilos alondo ti gue ti fâ azo ti Fatima, e baa encore ape. E yeke baa encore wala azo alondo na Boeing atene ayeke ala azo ti anti-balaka, ala gue ti nguru 5 Kilos titene afâ ala, e baa so encore ape. E baa fadeso azo akomanse ti leke da. Azo akomanse ti sara peinture tere da ti ala. Angbele abâtiment administratif so akomanse ti améliorer ni, ayeke leke. Alege ti adu ti akisoro so ayeke leke oko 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 oko. Ayeke za wâ na ya ti kodro. Ala baa, campagne angba. Mais so ayeke gi mbeni kete bilan laa, ye so e na ala kue e baa lani na ya ti ngu osio so, ye so e na ala kue e baa. Ni laa si laso e baa ni encore ape, kodro akomanse ti changer. Kodro akomanse ti changer ndali ti zo wa? Kodro akomanse ti changer ndali ti gouvernement. So gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra ayeke na li ni. Kodro akomanse ti changer ndali ti nyen? Kodro achanger ndali ti accord ti paix so si e signé lani asara ngu osio na a-ita ti e ti turugu kpale. Akomanse ti marcher awe. Kodro achanger ndali ti nyen? Fadeso aturugu kpale akomanse ti kiri na ngombe awe. Kodro achanger tongana nyen? Aréfugié akiri mingi mingi. A-ita ti e so akpe ahon na kodro wande, ala kiri mingi mingi mingi. Kodro akomanse ti ga nzoni mingi ti azo akomanse ti kiri awe. Même ngbere gbia ti kodro ti e, François Bozizé, lo kue lo kiri. Kozo lo peut ti kiri ape, tongana lo kiri so, siriri aga na ya ti kodro awe. Be ti afamille ti lo kue anzere, be ti azo ti parti ti lo anzere, be ti azo so aye nga lo giriri mingi, be ti ala anzere, atene a, baa lo ga awe. Azo kue akomanse ti ga awe. Kota plaisir agbu acentrafricain, agbu aélecteur. So laso mo baa, azo so ague si dengo gaba ti gango gbia ti kodro, biri so ala tene o, ala yeke gue ape, o, e yeke boycotter, o, e gue na le 27 décembre ape, ala laa ayeke apremier ti gue ti lango na devant ti ANE kâ ti gbugburu numéro. Hein? Ti wara numéro 2, ti wara numéro 3, ti wara numéro 4, ti wara numéro 5. Ti gongo na ni. Numéro 1 ni so Faustin Archange Touadéra awara so, ala lango kâ na devant ti ANE so tënë ti 3 jours. Parce que ni tongana mo ga mo za têne, zo ayeke duti tere têne ni so ayeke place mo laa. 3 jours. So Sarandji na azo ti lo ala yeke relayer tere, ala lango, ala za chaise duti na devant ti da ni pendant 3 jours ti warango numéro 1. Na deuxième jour ni, Dologuélé abaa, parce que lo tene ni laa ni yeke ga titene e wara numéro 1 so, lo ye ti ga so, kanda Sarandji ayeke na devant awe. Lo nga kue lo gue lo duti. Sarandji asara 3 jours. Dologuélé asara 2 jours titene ala wara numéro so. Baa iri ni ayeke tongaso. Mo baa tongana ala yeke do tere ti ala ti gue titene aza iri ti ala so, kanda alinga atene siriri aga awe. Tongana siriri aga ape, ala peut ti do tere ti ala ti gue ti za iri ti ala, ti gue ti degapa ti gango gbia ti kodro ape. Baa signe ti siriri laa. Baa signe ti démocratie laa. Fade ANE ayeke mu ambeti ti ala so kue so, ayeke baa ya ni, ayeke baa ya ni, ayeke baa ya ni. Il faut azi mbeni zo daa ape. Il faut azi zo daa ape. Tout Centrafricain aye ti ga président. Mais tout Centrafricain ayeke na nginza titene aza caution ni titene aga président ape. Be ala so ala yeke na ambeti ti ala, na ye ti ala kue ayeke na lege ni, si ala yeke na nginza ni, même ayeke nginza ti rakata ti ala so, ala mu ni ala gue aza, akanga lege na zo ape. Akanga lege na zo ape. Mo so mo ti degapa ti ga gbia, mo gue za dossier ti mo. Fade la loi laa si ayeke fâ ngbanga. ANE ayeke wara ti lo dossier. Mo payer caution ou mo payer caution ape o, ou mo yeke na iri ti so atene certificat ti titre foncier, mo na ni ape ou casier judiciaire ape so, mo za gi dossier ti mo awe. ANE ayeke diko iri ti ala kue, fade ayeke mu dossier ni, ayeke toka ni na Cour constitutionnelle. Si Cour constitutionnelle amu mama ndia aza na sese, Cour constitutionnelle amu code électoral aza na sese, si ahasa ya ni oko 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 ngbi awe. Fade Cour constitutionnelle ague ti de ngbanga. Parce que ayeke ngbanga laa Cour constitutionnelle ague ti sara titene baa azo so ala yeke gue ande ti degapa ti vrai ni laa, iri ti ala laa. Fade Cour constitutionnelle amu ndia aza, aza ngbi tout awe, ade iri ti ala kue awe. Si fadeso na poko ti so Cour constitutionnelle ade iri ti azo ni awe, si mo so iri ti mo ayeke daa ape. Si mo baa mo tene ndia ni ayeke na lege ni ape, fade mo peut ti tene mo gue sara recours, ou gbia ti kodro na atanga ti acandidat ni ou aforce vive de la nation atene ka e kue laa Cour constitutionnelle azi mo awe. Mo sara ye kirikiri ou dossier ti mo ayeke na lege ni ape si azi mo awe. Mais si mo ye titene mo gue mo ga e na mo e li e degapa, fade e peut ti ma tere, parce que e kue e yeke acentrafricain. E iri Cour constitutionnelle, e iri asociété civile, e iri amba ti azo ti dengo gaba ni, si e yeke ma tere, e tene titene e zi mbeni zo na ya ni, si wala ngonzo agbo zo ni, wala si tënë aga ape, e ma tere titene, bon, Cour constitutionnelle ayeke awe, mais e peut ti ma tere, e kue e yeke ita, baba oko mama oko, babâ ti e na mama ti e ya Centrafrique, fade e yeda na tënë ni, e kue e gue degapa. Tongaso lani na 2005, ala sara tailler constitution gi sur mesure, titene a écarter candidat ti MLPC, mbi kue mbi yeke candidat lani, ala ga ala écarter Ziguélé, parce que Cour constitutionnelle ayeke Cour constitutionnelle ti lani so ayeke inféodé, lo yeke lani à la botte ti président ti kodro ni. Parce que tongana mo yeke gbia ti kodro so, mo peut ti pete goro na Cour constitutionnelle ti lani so. Mais wamingo, mais na 2015 so, na 2015 wamingo, mais ala ngba ti ma mbi. Coupure laa, na 2015 lani so, mbeni gbia ti kodro ayeke na milieu ti tene apete ti lo goro ape. Bon, na 2020 so e na ala e yeke daa so, 2020 so e yeke daa so, Cour constitutionnelle ni ayeke ngangu Cour constitutionnelle. So déjà ambeni la loi, ambeni aye so aye ti violer la loi ou arespecter la loi ape, Cour constitutionnelle atene ti lo tënë awe. Cour constitutionnelle atene tënë. Ngangu lo fâ ngbanga na lege ni. Cour constitutionnelle afâ ngbanga na lege ni. Donc e mu confiance na Cour constitutionnelle so titene l'heure so lo ga ti fâ ngbanga, lo fâ ti lo ngbanga gi na lege ni. Après awe, tongana e ye ti ma tere, fade e ma tere. Tongana so mbi tene na ala lani na 2005, ala sara mbeni kete coup na Martin Ziguélé, aga abaa bulletin ti santé ti lo atene bulletin ti santé ti lo asara na lani atene Martin Ziguélé, candidat du MLPC, est apparemment en bonne santé. Et puis ala gue ala ke candidature ti lo. Donc tongana Cour constitutionnelle ake candidature ti lo awe, Cour constitutionnelle ake candidature ti Martin Ziguélé lani awe, aye ti ga tënë. Fadeso e kue e bongbi tere ti e, e gue na Gabon na gbe ti Mbongo titene e ma tere si lani e gue ma tere si akiri na ita ti e Martin Ziguélé lani na ya ni. Donc il faut aza Cour constitutionnelle asara kua ti lo. Tongana mo so iri ti mo ayeke daa ape, il faut mo inciter amilitant ti mo titene aga na wusuwusu ape. Il faut e respecter décision ti kodro ti e, hein, titene wusuwusu aga ape. Hein? Ni laa mbi kiri mbi tene so. Tongana ga sika atene, Touadéra o, Cour constitutionnelle a invalider dossier ti mo. Il faut mo candidat Touadéra, mo plier tere ti mo na gbe ni. Tongana atene ayeke mo Meckassoua, ou ayeke Dologuélé, ou ayeke Martin Ziguélé, ou ayeke François Bozizé, ou ayeke Ngoumba, ou ayeke Diori, ou ayeke iri ti ambeni acandidat ni so zo ti Convention nationale, Anguimaté, si ayeke mo, iri ti mo ayeke Ferdinand Nguendet, mo laa mo yeke dossier ti mo ayeke na lege ni ape, si ayeke mo Catherine Samba-Panza, si awara mbeni kete mbeti atene non, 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 dossier ti mo alege ni ape, ye gi daa na pekoni na Cour constitutionnelle. Et puis tongana Cour constitutionnelle ade awe, e yeke encore na mbeni temps titene e ma tere mbirimbiri avant titene e yeda na pekoni ti racheter ambeni azo so ahinga atene ala peut ti duti rachetable. So ayeke aforce vive de la nation laa e yeke ma tere titene e gue. Mais si ape awe, ala so si avalider dossier ti ala awe, ala gue, e gue e soro ala. Et puis zo so na milieu ti ala so mbi tene tënë en tant que neutre laa, zo so ayeke na milieu ti ala agagné, bon, lo gagné awe. Fadeso azo ti mungo poko ti lo amu poko ti lo, azo ti sarango opposition asara opposition. Tongaso, opposition na majorité ala sara kua pendant 5 ans so sans titene mbeni papa alondo, sans titene guerre alondo. Baa, e sara 5 ans na ya ti siriri. 5 ans na ya ti siriri laa e yeke gue na ni so. Donc e ye encore titene gi ndali ti élection wala ndali ti pouvoir, ndali ti nzara ti pouvoir, guerre aga na kodro ti e ape. Ni laa mbi de iri ti acandidat ni awe. Mawa agbo be ti mbi so toujours gi amême azo so. Et pourtant e baa engouement ti a-ita ti ajeune so ala yeke tene tënë lani mingi mingi mingi. Wala angba 3 jours so fade iri ti ala yeke ga daa ande, e hinga ape. Parce que na ya ti histoire ti Centrafrique, ya ti histoire ti Centrafrique, premier zo so lo gue lo za gi iri ti lo si lo ga président biani ayeke gi Faustin Archange Touadéra oko awe. Hein? Lo sara mbeni élection kozo lo raté ape. A-Patassé ague na élection une fois, deux fois araté. A-Bozizé ague na élection araté. A-Kolingba, ti lo ayeke coup d'état, mais après lo échoué gbani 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 gbani. A-Ngoumba asara gbani gbani gba. Hein? A-Dacko asara gbani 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 gba. Hein? Mais Touadéra lo gue gi direct. Lo gue lo gagné na deuxième tour, c'est vrai, mais ayeke première fois titene lo za iri ti lo ti ga candidat laa. Lo laa lo yeke premier Centrafricain so lo gue ti za iri ti lo titene lo ga gbia ti kodro, lo za iri ti lo. Mais lo gue so ayeke hasard ape. Parce que lo yeke premier ministre, hein, pendant 5 ans. Azo ahinga lo. Ala hinga lo kua so lo sara. Mais mo jeune, mo ga ti za iri ti mo laso titene mo peut ti wara chance ti ga président. Mais comme zo ahinga mo ape so, za iri ti mo laso biani. Titene tongana même mo échoué, fade azo akomanse ti hinga le ti mo awe. Parce que tongana laso mo yeke na 30 ans, bon, ou 35 ans ni. Na 35 ans si mo za iri ti mo so. Hein? Dans 5 ans, mo yeke gi na 40 ans, mo ngba jeune. Dans 10 ans, mo yeke gi na 45 ans, mo ngba jeune. Dans 15 ans, mo yeke gi na 50 ans, mo ngba jeune ngangu. Dans 25 ans, mo gi na 55 ans. Baa, aTouadéra, jusqu'à mbi na azo aga so sauf Diori. Atanga ti azo so kue so ala yeke déjà presque na 60 ans awe. Ala presque 60 ans awe. Boli Ngumba, lo yeke ti lo fini zo ape. Hein? Boli Ngumba ayeke ministre, ministre d'État. Hein? Première fois titene lo sigi na le lo laa. Hein? Demain, après-demain, dans deux, trois, quatre mandats, lo peut ti ga président. Hein? Lo peut ti ga. Il faut ala za iri ti ala alerte so biani. Alenge nda nyen? Hein? Alenge nda nyen? Mbi yeke laa na confiance na mo mingi. Mbi pense na ya ti 3 jours so gba mo yeke za iri ti mo. Titene iri ti ala awu si kirikiri e ni aga nzoni. Tënë so mbi londo titene mbi ga mbi tene na ala laa. Hein? Tënë so mbi ga ti tene na ala laa. Mais apprendre na campagne alondo awe, fade e yeke tene na ala tënë ngangu. Courant coupé, ENERCA coupé. Donc mbi ngba actuellement so gi na wâ ti apanneau solaire. Laa si mbi sara na ala live so, hein. Mbi za ni titene le ti mbi asigi mbirimbiri, mbi sara live ni na le ti panneau solaire. Mbi bara ala kue, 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 kue. Mbi bara ala, mbi embrasse ala. Mbi tene na ala, ala lango nzoni, ala passe bon week-end. Ala kpe Covid-19. Et puis, de temps en temps, fade mbi yeke sara live titene e na ala e pika patara ti ku na le 12 décembre so e ku ande e gue ti degapa titene e soro mingi ni ti adéputé. Parce que ti aprésident ni, zo so ayeke ga ande président ayeke gi Faustin Archange Touadéra awe. Hein? Na milieu ti azo so kue so mbi baa mbeni zo ape. Ayeke gi lo oko laa lo yeke ga ande gbia ti kodro, parce que ala yeke sara ande vote utile titene e voter Faustin Archange Touadéra. Hein? Lo gi oko na milieu ti azo so kue so laa lo yeke gue gi ndali ti 5 ans. Hein? E hinga lo awe. E hinga comment e peut ti maîtriser lo. E hinga apuissance ti lo. Apuissance ti lo. E hinga a-atout ti lo. E hinga abon côté ti lo. E hinga aussi afaiblesse ti lo. Donc e yeke aider lo na mbage ti afaiblesse ti lo titene afaiblesse ti lo adisparaître, aga gi a-atout. Titene na 5 ans ni ahunzi awe, mbi pense e peut ti modifier constitution ou code électoral titene akiri na acaution so, si ajeune apeut titene ague aza iri ti ala aga gbia ti kodro, apeut ti diminuer aussi caution titene ala so ti ga député apeut ti wara pasa titene ahon na devant. Mais e yeke modifier constitution titene président angba ngu kutu na ndo ni ape. Mandat ti mo use ahunzi awe, mo dégager. C'est tout. Parce que e acentrafricain le ti akpingba mingi, e yeke tongana ambeni akodro so pepe. Attention. Ni laa. Tongaso laa e yeke sara. Donc mbi tene na ala, mbi tene ala kanga be ti ala à partir ti le 12, fade ala yeke ma ye so atene iri ni la puissance de la parole. Nzapa abata ala, ala lango nzoni, bon week-end. Tënë ti mbi ahunzi laso. Merci. Merci infiniment. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci, merci. Au revoir. Protégez-vous, mes bien chers compatriotes. Ti laso ahunzi awe. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.